IPFT long live! IPFT long live! Norok bono lamsogo. Chwng bono lamsogo. Chwng bono lamsogo. IPFT ayuk lokthung. IPFT ayuk lokthung. IPFT. Chini samung khlai laijak bagwi. Chini hana phai sokphaijak. বিরজা। বিরজা। তারপরে ব্রজ। Naikhaidi. Hwnkhe chwng bwkhao santi manai. Ui chwngle, mole gari tongo, jaga tongo, nok building, khagra khe ba, bakhe santi manai ba. Bwkhao santi mana khe, duniyao tongma twi tongkho. Bono mano chwngle. Nisa tola ghoro si, ni naikhaidi. Hwnkhe se, oh, hai si bole, ne, bo santi manai. Tabuknai, ang bwrwini kok saimani. Nwng samna ang bahai no kwrwi, adai hwnmani. Nwng ani bwrwi kwrwi. Kapal hai tini ani ama song, baba song, ani phorma chaliya. Ta ani baba song khe bo khusi khusi na tongmo. Ani bwsa montri mani. Ani ama tongma khe nok si ama to boto, bwsa boto. Nok bon sakri ni bwswk samung khlai ama jaja gurigwi. Khowai thango, Kolanpur thango, Ayang thango, nari sumudi khlai bo, TGS. Sago bwsa kwrwi hinwi free. Bwle bwsa bwtwi gwnang nok jolai maya. Bo tang chwrai kok jeba. Bono mang kaitor bai ang nuk tongo. Guri hai nang hao ya phano. Kolanpur thango, Khowai thango, ang nuk tongo nari sumudi. Bo ta kok khe bwkhuk bwkhuk. Ani bwsla masa montri wngha, bwswk khusi khamu. Ang bwtwrwi uansuk. Somajo dophao sobche bwrwi rok si important. Bwrwi rok kaham khe si songsar kaham wngo. Bwrwi kaham khe si jat kaham wngo. Bwrwi doi si thik khe samung khlaina si dopha phiyokjago. Dopha phiyokjakya. Borok chini somajo dophao bwrwi rok si kaham gwnang. Chwng sai rwba chwla ba phatar nok phatarni borok se hinwi bwrwi khe nokni borok. Sobche somajo nogo bahaino bwrwi rokni bisi obodan bango. Bwsa naiyani, manwi sumani, nok lepaini, hai khe twi khowani, bwswk samung tang bwrwi rok khe nogo. Chwla khe phat thang painai, thwngwi khe duan thang cha nung tongnai, goproi tongnai thangwi. Nok twmang se sibiya. Bwrwi le basa khe manwi ma sungo, twi ma khogo, bwsa tong khe bwsa bai ma chorogo. Samung bwswk pailiya. Nok to nok sible samung paiya nok tongo khe. Hai khe hai, hai khe hai samung ma tango nogo ba. Chwla khe ba phut thang pai duan se adarwi tongo na. Phai khe mai phaisa pai ha. Phai khe bai bai tok phai nung phainai. Thup thup phai phainai. Om hai si. Ang chwla no hai man kok ya. Bwhwi le nok tongwi bwswk kosto khai tong. Manwi sungo, nok le pego, bwsano mai charogo. Bwswk samung khai tong, yak thakya. Kaisa nukhungo tinjon bo tongmano, charjon bo tongmano, 10jon bo tongmano. Agini nukhung kotor kotor hwnkhe to bwsa bwtwi kwbangma, 8-10 jona bwsa, bihik bwsai hwnkha hwnkhe, bwkrajwk bwkra soho tongkha hwnkhe, prai 10-12 jonni nukhung. Kaisa buma hwnjaknai 10-12 jon no phwrwngo, ba nukhung kaisa no phwrwngo, tinjon, charjon, pachjon jeswk phano wngthok. Chwlani sai bwrwirokni thani o management khlai thani o, phwrwng thani o, jotto dige naikol thani o kormo khomota kwbang kuk. Hai phano bwrwi somaj no chwng sob somoi no tamjani kisa heleng heleng khe uansugo. Asole bwrwi somaj heleng ya. Tabuk jodi tei kisa bisingo hapkha hwnkhe chwng ayango chini agi o ha chalogwi thangnai rajarokni amalo bo chini sengthungma, Iraboti songrok. Borok aswk khaino o hano rokha khlai kwlangnani bagwi nangkhai juddo khlaiwi songram khlaiya koi aswk khaino joy khlaimani itihas tongo, jeta kubui kubuino prosongsa khlaijaknai. Chwng abono karwi jodi no biswas khlaijaknai, hai khe manijaknai mwtai ataino bo uansugwi naikha hwnkhe, je jaga chwla sombhob liya hwnkhe, bwrwi bai se abo hai juddo rokno joy khlaima rok nugo.